Marek, sinu loomingulisel juhtimisel toimub Tartus novembrikuus järjekordne noore vaataja teatrifestival Naks. Noh, lapsed ja noored vaatajad on üldiselt väga nõudlikud ja ausad. Millised lavastusi siis seekord Naksil näha saab? Noor vaataja ei pea olema tingimata laps ega ka noor, vaid võib-olla ka vanem, kes on hingelt noor. Ja selle aastasel festivalil me oleme kokku kogunud siis eelmiste aastate parimad või see on selline nagu kuldlõige Eesti lavastustest ja kutsunud kaasa ka välislavastusi, kes on nõutud igal pool maailmas festivalidel, sellised väga kõvad tegijad. Kas need välislavastused on nad sõnalised või on seal rohkem sellist visuaalset teatrit? Ta on mõistetav kõikidele alates beebidest lõpetades täiskasvanud. Aga see tähendab siis, et beebid võivad ka tulla festivalile? Mis moodi tehakse beebile üheaastasele lapsele teatrit? Vaat seda tuleb vaatama tulla. Nii on raske kirjeldada, aga näiteks Helena Krinali lavastus Kujumuutjad muudab ja mängib erinevate objektidega, muudab erinevaid kujusid ja siis beebid saavad sellest osa ja ka osaleda. Kas selle aastane festival toimub peamiselt Tartus? Jaa, selle aastane festival toimub Tartus novembrikuus ja loodame siia halli novembrisse tuua natukene sellist vitamiinirikast olekut. Ma saan aru, et sellel aastal on lavastusi ka sellistele sihtrühmadele, kes võib-olla teinekord tavalisse teatrisse väga ei satugi, jah, et on kuulmispuudega, nägemispuudega, isegi autismispektriga inimestele mõeldud. Ja sellel aastal me oleme tõesti tähelepanu pööranud just sellele, et kõik lapsed olenemata siis seisundist, olenemata varalisest olukorrast, olenemata kaugusest, jõuakse teatrisse ja eriti on oodatud ka puuetega või siis erivajadustega lapsed, et nad jõuaksid ka kõike seda kogeda, mida kõik teised kogevad. Neid lavastusi võib vaadata ka täitsa tavaline laps, aga nende vaatajate hulk on piiratud ja ütleme, näiteks kui on nägemispuudega lastele mõeldud etendus, siis tavalastele pannakse näiteks silmaklapid pähe ja nad saavad kogeda täpselt sama asja, mida siis need lapsed, kes on nägemisvaegustega või puudega. Ja autismispektriga on natukene teist moodi, see on mõeldud tõesti ainult nendele ja nemad kaasatakse siis etenduse käigus kogu sellesse protsessi otseselt ja teised saavad vaadata siis, kuidas see asi nagu nii-öelda käib, et selles mõttes on kõigil väga, väga põnev. Millal festival toimub? Festival toimub novembrikuus, 5. kuni 9. novembrini, see on siis 5 päeva. Ja festivali raames on meil ka plaanitud lastekultuuri seminar ja räägime seal jätkusuutlikusest ja festivali raames toimuvad ka väga palju töötoad. Suur tänu, Marek. Aitäh, Marek. Ja jõudu. Ja jõudu. Tarvis.